This is the Greater Works International Fellowship with Prophet. And what the season shifted, and God says to tell you that not just one shift, there is many more shift that him shifted. I guarantee you'll never stray. G with the number one. Now, let's join Apostle Dr. Andrew J. Scott with today's message that's already in progress. I said, God is with me. I said, God is with me. You may not look left or look right and not see nobody, but nuh trust that. Him with me. Proverbs 29 and 25. Read. The fear of man brings a snare. Yes. But whoever leans on, trusts in, and puts his confidence in the Lord is safe and set on high. So it says, fear really brings a trap. Once you are in fear, there are traps out there. That's why God keeps saying, "Don't fear, no fear, no fear." I shared with you, I think on Sunday, that some soldiers and police are trained to not be afraid of their enemies. But to be trained not to fear is different from having no fear, because you can be trained not to fear your enemy, but you're afraid of a bill. You're afraid of roach, but you're not afraid of bad man. You're afraid of roach though. That's still having some fear. But when God says no fear, it means no fear. No roach, no bill, no rat, no bug, no bat. No fear. How many understand that the enemy will use those little things to get at you? If you're afraid of a lizard, rest assured one a go deh behind your curtain. If you're afraid of bat, guess what just fly in? One bat. No fear. Hallelujah. I see some what you call wicked man, gunman, gangster, weh seh, "Oh, mi nuh afraid of nobody." But yet still, dem afraid of bun. B-U-N have dem soft. That is still fear. So you might not be afraid of elements and things, but there is something that shake you up. You can't feed your kids. You can't send dem go to school. And the fear comes on. How am I going to send them? Where I going to get the money from? But when God says no fear, it means no fear. He is with you, so relax. Hallelujah. Guess one of the things I discover? I never used to like to fly. And I try fi bargain with the Lord. Work it out. Seh, "All right, Lord, mi nuh really haffi travel." And mi try bargain it and work it out. It's the most mi travel that year deh. And mi realize seh, nuh try that with God. Because the more you seh you nuh want do something, is the more you a go do it. Because God says no fear, it mean no fear. And you have to face the thing that you fear. I told you also on Sunday, while I was at the bank for almost 7 years, when opportunities came for me to leave, a piece of fear, dread, come over me. Hear the thoughts now. And plus you have people now who, I think they're a sign from the enemy. "Bwoy, you done deh already for 7 years, you know. Weh you a bother left for? What if you nuh work? What if nothing, nothing? You can't come back, you know, if you left." Mi seh, "Jesus." Those time insurance companies like dem pressuring mi, calling mi. "Yuh nuh want di work, we'll increase yuh pay." But fear, fear of the unknown. Mi used to this. And mi deh fi 7 years. How mi fi step out now and go into something else weh mi nuh know? Because I had no knowledge of life insurance. It's basic knowledge I had. So the enemy now pressure mi with that now. Suppose yuh nuh mek it. Because in life insurance, if yuh nuh sell, yuh nuh eat. If any life insurance agent, yuh know, dem will tell yuh, if yuh nuh sell, yuh nuh eat. And if yuh sell and it lapse, dem recall yuh eatings. Anything yuh eat already, yuh haffi pay it back. Yuh never know. Well, dem never know. I seh, if mi write her a policy and mi write Jeannie one, dem haffi stay pon di books, because if she lapse and she lapse, mi haffi friend dem regular. And that's why yuh tek dem out to lunch and so yuh friend dem. After it pass a certain amount of months, it's safe. But outside of that, if she lapse and she lapse di policy or nuh pay no more, dem draw it back out of mi pay. So if mi did get pay fi it already this month and dem lapse 2 months down di road, then di third month, mi nuh, mouth wide! Hear somebody nuh, but mi nuh want dat deh job deh. Sister, touch yuh neighbor and seh, "One more than zero." Sometimes yuh haffi tek yuh chances like that. So, I had to be very active. With life insurance, you're very active, Miss Harris. Yuh nuh siddung long. Yuh and everybody a friend, and yuh nuh vex with nobody. Now, I didn't even know. Remember I tell yuh, your steps ordered by God even when yuh nuh see it. Now, in life insurance now, mi try love everybody, and, you know, I was dealing with life and all that, and, you know, sometimes yuh waan quarrel with some people because dem a pay one likkle $100, and it's like dem a sweat yuh fi di likkle $100. And yuh really waan seh, "Hey, hey, hey, oh, yuh a sweat, big man. Keep yuh 100." But mi couldn't seh so because mi want dem sign by di X. Hallelujah. Dem haffi complete di contract and sign it. So even although yuh go deh six, seven time fi di day, and dem a draw weh curtain and a people watch yuh. But dem waan memba too much all dem things dem. But to leave now to go into life insurance, the pressure that comes your way. But how many understand that I had to set my mind that if I was doing well in the bank, I can do well anywhere I go? So I press. Within the first month, I did over 30 cases. That's a record in a lot of companies. So, you know, you sell 30 policies over a certain amount of money in the first month, the second month, the third month, back to back, month after month, yuh picture deh pon wall, yuh see yuh picture pon wall, every wall yuh picture deh pon, and so, and yuh feel nice because you're the agent of the month, agent of the quarter, agent of this. Mi win di competition dem. I made Century Club over 100 cases in less than 6 months, and yuh feel good because yuh picture deh pon di wall. Hallelujah. Now, I left that, went into other businesses. How many understand that it's the same fear now? Leave insurance to go into your own business, car business. Fear turned up again. But guess what I realized? Every step that I thought was a bad step, my step was ordered by God. That's why I shouldn't fear. Let me tell you what I mean. I discover I ended up in ministry. All my years experience in the bank, in insurance, in car, in clubs, in bars, in wholesale, in higglering, in restauranting, in encyclopedia, inna knitted shoes weh mi used to sell. Music man pon di North Coast. I was in the Mighty Avengers band, all of that. Plus, and plus what? The dance. Yuh did deh deh? Dance group. Clothes business. All the things combined, when I came into ministry and I said, "Okay, I realize now that this is where God wanted me to be," I found out I needed all those experiences to minister to those who God sent. In ministry, I buck up on people who own bars, who own supermarket and clubs. Now, because I was running one, mi can talk to yuh bout one. Yuh come to mi bout higgler rent, cho, dem used to all a quarrel wid mi because my box heavy and buss pon mi. After mi log out a di zone, yuh know, and pack up mi box fi come back come sell pon a Air Jamaica flight and so, and when mi reach down, mi nuh know what happen, but di box buss. And mi things a drop out and so, and mi haffi log out and scrape dem up and come back now fi come mek a sale. Chief higgler. Hallelujah. But God used all the experiences to now cause a major shaking in ministry that you can touch lives all over the world. No fear here. Touch three people and tell dem, "No fear here." Hallelujah. So it says, the fear of man bring a snare. So understand this now. Where we're heading is, God wants us to be completely rid of fear. Not even an ounce of it for what God wants to do in your life. Fear has stopped too many persons from going forward. Fear of this, fear of that, fear of this, fear of that. No fear here. Touch three people and tell dem, "No fear here." Nuh fraid a no powder, no oil a pempe, no lizard, no roach, no rat. Touch. I want to show you how serious this thing is. Let's look at 1 Kings 19. Now, after this man of God did some powerful things, Elijah did some major things on Mount Carmel in different areas. Him defeat some false prophets. Him tear down some altars. Him call down fire. He did some major things. Over 300 prophets, false prophets. Him slew dem. You remember that story? He even were mocking some of the soothsayers, the false prophet, saying, "Call louder because your God, him nah hear nothing." But just to show you now what happened, let's go from verse 1 to 4 from the Amplified. After all that happened, watch this now, read. Verse 1. Ahab told Jezebel all that Elijah had done, and how he had slain all the prophets of Baal with the sword. Verse 2. Then Jezebel sent a messenger to Elijah. Sent a messenger to Elijah, yes. Saying, "So let the gods do to me, and more also, if I make not your life as the life of one of them by this time tomorrow." Verse 3. Then he was afraid. Then what? He was afraid. And arose and went for his life, and came to Beersheba of Judah, over 80 miles, and out of Jezebel's realm. One woman have him run over 80 mile. And dat a nuh di full journey, because him leave him servant deh so and continued. She never send a army. She never send Rambo. She send a messenger. Yuh can bet di man weh come wid di message fraid too. He must be afraid. Why? He knows that this is the prophet that called down fire. Hey, my God is good, yo. God is moving. Be ready for his glory. You know, this song best describes what I'm about to tell you. We're inviting you to our all-night service. Yes, you heard correctly. Our all-night service. This and every last Friday of every month. Do you want to be refreshed? Do you want to be revived? Do you want to be spiritually uplifted? Well, come along and let the Holy Spirit propel you to another dimension. Everybody welcome to GWiF. Everybody welcome to GWiF. Be healed. Place to be. Come and you will see. Come and get your breakthrough, your blessings. Come and get a word. Do you believe in miracles? Well, Apostle Andrew Scott, Pastor Dorothy Scott, and the GWiF family, we're inviting you to our miracle and healing service this and every third Friday of every month. Come along, bring the deaf, bring the dumb, bring the sick. They will be healed, they will be delivered, and they will be made whole. God still works miracles, and He has a miracle with your name written on it. Change your life. More misunderstanding, come and get it right at GWiF. I want open yuh eyes to this, yuh know. So the messenger understand this. Him haffi come, him haffi go because a Jezebel send him. But I do believe that him never really waan go. Hello, if yuh see a man just call down fire and burn up some people and do all dem ting deh, and then now yuh get di task now fi go give him a letter seh, "Mi a go do yuh something tomorrow." Hallelujah. So yuh can bet now when di messenger come, him seh, "Bredda," it's like a car waan start. Elijah. She never send a army, yuh know. She never send a warrior, yuh know. She send a messenger. And Elijah, it says, was afraid. Now, if you read the rest of this thing, it drove him into depression. He went into a cave to hide and begin to say, "God, kill me." Fear will have yuh seh things when I've known folks who made God promises, and when it come down to the time fi pay God weh dem owe, dem seh, "Bwoy, God, a better yuh kill mi." I want to say this to you. Hear me, church. Never, and I mean, yuh haffi trust and ask God fi help yuh, don't go this route, yuh know. To when certain things come your way, yuh seh to God, "A better mi deh deh back inna sin." Hello. Never say stuff to God. It nuh cute to seh, "Bwoy, God, a better, bwoy, God, a better just tek mi." Hello, this is what Elijah said. Even if you say it as joke, understand the God who is over you. Bwoy, dem nah hear mi, yuh know. Mi nuh think dem a hear mi. Worse if yuh mark fi God business. Don't turn round because a pressure and yuh nuh waan do God business. Seh, "God, a better yuh kill mi." Because guess what? Him can do it, yuh know. Him is God. Hallelujah. Don't allow fear to drive you to say things yuh nuh waan seh. I've known folks who fear cause dem fi leave dem job. I have to tell yuh this. When we were at Crown Olympia, a young lady came up to me seeking God to bless her with a job. I call her, she came to the altar, we lay hands on her, prayed for her, and prayed that God will give her a good job. Unu listening to mi? Mi won't call her name, but mi will call the place and the position. She got a job at Citibank. Mi nuh haffi seh nothing more. Citibank, a nuh plenty bank a Citibank inna di island. So if yuh get a job at Citibank in a managerial or supervisory position, then di cheese or yuh income good. Yuh benefits follow good. So she got di likkle work. Now she was over some staff, and she, yuh know, giving instructions, whatever. After a while, di staff nuh too like how she a move. So one particular day, after being there about a 6 months, season inna di pay, money nice her, start dress different and so, yuh can see seh di money good by how she look. She had a meeting with di staff. Unu a listen to mi? Now, she is over di staff. She writes, her pen is powerful. She can write dem out of di place because of her position. Yuh understand what I mean, Miss Petra? Yuh know what it is to be in positions. Listen this now, yuh know. So she was meeting with di staff and telling dem now di direction and her expectation from di staff. One a di staff member turn and seh, "Hey, miss, mi think mi cup full a yuh now, yuh know." And incite one or two other staff, and dem seh to her, "Listen, we nuh like how yuh behaving. Di supervisor we had before was better than you." Hear now, stop. Don't say that. Right? It's either yuh leave or mi leave. Dem seh, "Yuh leave! We don't want yuh here." Hear, "I don't believe this." And bawl and resign. Come to church Sunday now to Prophet at di time, to Prophet. "I resign, Prophet. I need a job. Can pray fi mi?" I seh, "Mi? Pray fi yuh?" I seh, "Yuh walk off a di work?" She seh, "But dem seh dem never want mi there." I seh, "Who tell yuh? Di management or di staff?" "My staff." I seh, "Yuh mean di junior staff dem?" "Yes." I seh, "Yuh mean di staff who yuh coulda write a report and mek dem lose work?" "Yes. I just don't want to be around unhappiness." Unu never hear mi. It's not di director. It's not di other supervisor. It's di junior staff who she's over. Tell her seh, a better she leave. She resign, yuh know, and then come to mi now to pray another work. She nuh waan work. So I told her, I said, "Listen to mi, tell yuh di honest truth." Mi seh, "I won't pray." She really never think I was so spiritual, so she left. So I said, "Bye." I had to do that. Church, God cannot bless you with something and you walk out of it and stretching your hand again for God to bless you again, the same thing can happen again. Fear. If she had come to church and said to me, "Prophet, I'm thinking about resigning because the staff a pressure me," then I would give her counsel. But she done go resign and come out, and then come now a complain a bawl, want another hand pon head fi another job. Mi seh, "Let go mi hand." Hallelujah. You walked off your job because of fear. Now, I'm not saying, church, understand this, fear is not a nice thing. But I was just showing you how fear cause people to lose job, walk off a job, walk out a exam. I know folks who every time they are gonna have an exam, dem urine. Right inna the exam room. Shh. They would score 90s and 100s when dem don't hear it's an exam. Tell dem it's an exam. Shh. Yuh see, some people a seh, "Bwoy, our apostle a seh this nuh happen to mi." I said, "I know folks. Just tell dem that is a test or exam and see what happen." Dem pick out, the whole house a pick out. Dem haffi go hairdresser go get something fi rub yah so fi grow back hair. Pick it out! Fear. A nuh something good. Touch yuh neighbor and seh, "No fear here." 12 verse 2, that's what I'm standing on. What it says there, sister? King James. Psalm 112 verse 3. Wealth and riches shall be in his house. So instead of yuh quarrel and curse, just seh, like I told yuh last week, right? I'm standing on Psalm 112 verse 3. Could you turn there? Do you have a Bible? If you don't have your Bible, let me tell you what it says. "Wealth and riches shall be in my house, and my righteousness endures forever." Now have a good day, and I'll call you. When wealth and riches come my way, I'll let you know. Give me three hallelujah. Eh? I wish I had that revelation before. What a mighty God we serve. Angels bow before him. Heaven and earth adore him. And that is a mighty word coming from a mighty God to uplift our spirits and to energize us to go another journey. Now, if you've sat and you have listened to that message and you have not accepted Jesus Christ as your personal Savior, guess what? This is your time, this is your season, and this is your miracle. Just repeat after me. Father, in the name of Jesus, I come to you today as a sinner. Forgive me of all my sins, Lord. Cancel my past. Let me live for you, Lord, as you show me how. In Jesus' name, amen. And now that you've recited that prayer and you've believed in your heart and you have confessed it with your mouth, then angels in heaven are rejoicing and you are saved. And the next step is, if you don't have a church home, we're inviting you to come and fellowship here with us at Greater Works International Fellowship. If you'd like the church information, it's right there at the bottom of your screen. Also, if you'd like to partner with us in taking the message to the world, you can make your checks payable to Greater Works International Fellowship. And I know you're gonna need a copy of today's message and any other message that you see on this program. The information is also there at the bottom of your screen. And we here at Greater Works, we have taken it another step further. So if you would like to listen to the apostle, Mondays to Fridays at 8 a.m. to 2 p.m. and also on a Saturday at 9 a.m. to 3 p.m. We've made that available for you. It's on www.Fellowship of Deliverance Internet Radio. And we know we have persons all over the world that listens to the program and that watches the program, and you're not able to make it physically at church. We have a plan also for you. You can tune in to Fellowship of Deliverance Internet Radio and watch our Sunday services live from 11 a.m. On behalf of our senior pastor, Apostle Dr. Andrew Scott, and his beautiful wife, Pastor Dorothy Scott, join us next time when we'll have a word for you in this time and this season. We will be walking on the word. God bless you. I'm so blessed, blessed and highly favored to be in this place. Bless me, bless me, bless me. I'm so blessed, blessed and highly favored to see this day. Everybody welcome to GWIF. Everybody welcome to GWIF. Everybody welcome to GWIF. Everybody welcome to GWIF. It's the place to be. Come and you will see. Come and get your breakthrough and your blessings. Come and get a word that'll change your life. No more misunderstanding. Come and get it right at GWIF.